A very good morning to all of you. Sat Sri Akal pyare bachcho. I welcome you once again to this lecture especially designed for class 6th. Hello everyone. I am Mrs. Anant Bir Kaur Chima, English mistress, presently posted at Government Senior Secondary Smart School, Nandpur Keshav District, Patiala. So children, one thing which you really enjoy, जो ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ, and that is जो ਅਸੀਂ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਸੁਣਦੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਕੀ ਸੁਣਦੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ? ਕਹਾਣੀਆਂ, story. Yes, one thing which every child likes, and till now, you know, at this age, when I'm at this age now, I love to listen to stories, I love to read stories, and I love to write as well. So, ਅੱਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਸੈਸ਼ਨ ਹੈ, that is story writing. Story writing, ਕਹਾਣੀ ਲਿਖਣਾ। ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ story? ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ story ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? What is the difference between a paragraph and a story? ਲਾਸਟ ਸੈਸ਼ਨ 'ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿਖਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀ how to write a paragraph, ਔਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਾਸਟ ਸੈਸ਼ਨ 'ਚ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਜਦ ਅਸੀਂ ਪੈਰੇ ਜੋੜਾਂਗੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਕਹਾਣੀ ਬਣ ਜੂਗੀ, ਇੱਕ ਐਸੇ ਬਣ ਜੂਗਾ, ਹੈ ਨਾ। ਐਸੇ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਦ ਇੱਕ ਸਾਨੂੰ ਪਾਰਟਿਕੂਲਰ ਟੌਪਿਕ ਦੇਤਾ, ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰੂਵ ਕਰਨਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਸਾਡੀ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਹੈ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਹੱਕ 'ਚ ਜਾਂ ਵਿਪੱਖ 'ਚ ਬੋਲਾਂਗੇ, ਹੈ ਨਾ। ਸਟੋਰੀ ਹੁੰਦੀ ਇੱਕ ਕਹਾਣੀ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਹੁੰਦਾ, ਐਂਟਰਟੇਨਮੈਂਟ ਹੁੰਦਾ, ਥ੍ਰਿਲ ਹੁੰਦਾ, ਡਰਾਮਾ ਹੁੰਦਾ, ਫਨ ਹੁੰਦਾ, ਅੱਛਾ ਇਮੋਸ਼ਨਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਸਟੋਰੀ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਟੀਵੀ ਤੇ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਕਿ ਇਹਦੀ ਕਹਾਣੀ ਕੀ ਹੈ ਨਾ। ਲਿਖਣੀ ਵੀ ਆਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਸੁਣਨੀ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਲਿਖਣੀ ਵੀ। ਤੁਸੀਂ ਸੁਣੋਗੇ ਤਾਂ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਲਿਖੀ ਹੋਊਗੀ, ਤਾਂ ਜੇ ਆਪਾਂ ਅੱਛੀ ਕਹਾਣੀ ਲਿਖਾਂਗੇ ਤਾਂ ਹੀ ਉਹ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਵੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਹੋਊਗੀ। So, what I'm going to tell you today is how to write a story and how to write a good story. ठीक है? What is story writing? Story writing refers to the method of writing in which the writer narrates a series of events that has led to a problem, the process of the same and the end result that has led to the current situation of the characters in the story. चलो हुण आपां इहनूं बिट्स च तोड़ के तुहानूं समझाउने आ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ story writing, ਕਹਾਣੀ ਲਿਖਣਾ, refers to the method, ਇੱਕ method ਹੁੰਦਾ, ਤਰੀਕਾ ਹੁੰਦਾ of writing, ਲਿਖਣ ਦਾ, in which the writer narrates a series of events that have led to a problem. ਹੁਣ ਇੱਕ ਕਹਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਇਵੈਂਟਸ ਇਕੱਠੇ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉਸ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨੂੰ ਸਮਝਣ ਵਾਸਤੇ। the process of the same, ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੁੰਦਾ, ਇੱਕ ਮੈਥਡ ਹੁੰਦਾ, the end result, ਜਿਸਦਾ ਕਿ ਫਾਈਨਲ ਜਿਹੜਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਹੁੰਦਾ, led to the current situation of the characters in the story. ਤਾਂ ਜਿੰਨੇ ਕੈਰੈਕਟਰਸ ਇਨਵੋਲਵਡ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਜਿੰਨੇ ਪਾਤਰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਨਾ ਆਪਾਂ, ਕਹਾਣੀ ਦੇ ਪਾਤਰ ਕੌਣ ਸੀ, ਤਾਂ ਜਿੰਨੇ ਕੈਰੈਕਟਰਸ ਇਨਵੋਲਵ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਸਟੋਰੀ 'ਚ, ਉਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਾਲ ਕਿਵੇਂ ਰਿਲੇਟ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਸੈਟਅਪ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਉਸ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਸੁਲਝਾਉਣ ਵਾਸਤੇ। ਸਮਝ ਆਈ? ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਲੈ ਲਈਏ, ਤੁਸੀਂ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਹੀ ਸੁਣਦੇ ਆ ਰਹੇ ਹੋ ਦ ਥਰਸਟੀ ਕ੍ਰੋ, ਪਿਆਸਾ ਕਊਆ, ਹੈ ਨਾ। ਥਰਸਟੀ ਕ੍ਰੋ ਕੀ ਸੀ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਈ ਕਿ ਕ੍ਰੋ ਵਾਜ਼ ਵੈਰੀ ਥਰਸਟੀ, ਸੋ ਦੈਟ ਵਾਜ਼ ਅ ਬਿਗ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕਿ ਕ੍ਰੋ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਪਿਆਸ ਲੱਗੀ ਸੀ, ਹੈ ਨਾ। ਫਿਰ ਉਹਦੇ 'ਚ ਕੈਰੈਕਟਰਸ ਆਏ ਕਿ ਕ੍ਰੋ ਨੇ ਇੱਕ ਪੌਟ ਦੇਖਿਆ, ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਉੱਡਦਾ ਗਿਆ ਫੋਰੈਸਟ 'ਚ, ਜਦ ਫੋਰੈਸਟ ਇਨਕਲੂਡ ਹੋਇਆ, ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਪੌਟ ਪਿਆ ਸੀ, ਪੌਟ 'ਚ ਪਾਣੀ ਇਨਕਲੂਡ ਹੋਇਆ, ਪਾਣੀ ਦਾ ਲੈਵਲ ਥੋੜਾ ਸੀ, ਇੱਕ ਹੋਰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੋਈ। ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਕਊਏ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸੀਗੀ ਹੀ that the crow was thirsty. Second problem was that the water in the pitcher was very low. ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਦਾ ਲੈਵਲ ਸੀ ਉਸ ਘੜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਨੀਵਾਂ ਸੀ। ਫਿਰ ਉਸ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕੈਰੈਕਟਰ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ? He thought of gathering some pebbles. ਉਹਨੇ ਸੋਚਿਆ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਰੋੜੇ ਮੈਂ ਇਕੱਠੇ ਕਰਾਂ, and he started throwing it into the pitcher, into the pot, and the level of the water rose up. The thirsty crow had water and he flew away. ਤਾਂ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕੀਤੀ ਗਈ,
उसदे उपर एक होर प्रॉब्लम क्रिएट की गई, फिर एक कैरेक्टर इंट्रोड्यूस होया, उहदे विच होर हेल्पिंग कैरेक्टर्स इंट्रोड्यूस होए और फिर हौली हौली उस मुसीबत का हल भी लभ्या गया. So this whole sequence, this whole setup is a story. So here's an example of a story for you. ਤੁਹਾਡੇ ਲੈਵਲ ਦੀ ਇੱਕ ਸਟੋਰੀ ਹੈ ਬੇਟਾ 6th ਕਲਾਸ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ. ਇੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਟੋਰੀ ਮੈਂ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਕਰਕੇ ਦੱਸਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਜੋ ਮੈਂ ਨਾ ਬੋਲੀ ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਸੀ. ਐਂਡ ਨਾਓ ਸੀ what the problem is, what the characters are, how did the characters gather together, ਕਿਵੇਂ ਇੱਕ ਨਾਲ ਇੱਕ ਲੜੀ ਜੁੜੀ और किवें उस प्रॉब्लम दा हल लभ्या गया. सो दिस इज द क्लेवर वुल्फ. बेटा एक तां वुल्फ नहीं हुंदा, इट इज वुल्फ. द क्लेवर वुल्फ. W. One day a shepherd went to the pastures for grazing his sheep. What is a shepherd? It's not shepherd, it's shepherd. One day a shepherd, एक चरैया, went to the pastures for grazing his sheep. ਉਹ ਆਪਣੀਆਂ ਭੇਡਾਂ ਨੂੰ ਚਾਰਨ ਵਾਸਤੇ. pastures ਕੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ? patches of grass, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਚਰਾਨ ਵਾਲੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ. He was looking after them when suddenly he saw a wolf approaching him. ਹੁਣ ਉਹ ਕੀ ਸੀ? ਮੁਸੀਬਤ. ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕੀਤੀ ਸਟੋਰੀ 'ਚ, ਹੈ ਨਾ. ਪਹਿਲਾਂ ਕੈਰੈਕਟਰ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਹੋਏ. ਕੌਣ ਸੀ ਕੈਰੈਕਟਰ? ਇੱਕ ਸ਼ੈਫਰਡ ਸੀ, ਇੱਕ ਚਰਈਆ ਸੀ, ਭੇਡਾਂ ਸੀ. ਇੱਕ ਹੋਰ ਕੈਰੈਕਟਰ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ ਹੋਇਆ ਵੁਲਫ. वो कैरेक्टर एक प्रॉब्लम भी सी, ठीक है. And his herd of animals. He got scared, वो डर गया. But the wolf didn't do anything. He kept moving around the sheep as if to guard them, है ना. तो उन्हें हुन की wolf ने एक होर प्रॉब्लम क्रिएट कर दी. wolf itself एक प्रॉब्लम सी. एक वुल्फ ने होर प्रॉब्लम क्रिएट करती कि उन्हें शेफर्ड दे माइंड च एक एम्बिग्विटी, डबल माइंडेडनेस. लास्ट टू लास्ट लेक्चर रिमेंबर synonyms, लास्ट भी एम्बिगुअस आया सी, हुन फिर एम्बिग्विटी आ गई ਉਹਦੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਕਿ ਹੈ ਇਹ ਆ ਤਾਂ ਗਿਆ ਭੇੜੀਆ ਇੱਥੇ, ਇਹ ਕਰ ਤਾਂ ਕੁਛ ਰਿਹਾ ਨਹੀਂ. ਬਿਕੋਜ਼ ਹੁਣ ਅਗਰ ਵੁਲਫ ਆ ਜੇ, ਅਗਰ ਬਘਿਆੜ ਆ ਜੇ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਇਹ ਸੋਚੋਗੇ ਨਾ ਕਿ ਹਾਏ ਮੈਨੂੰ ਖਾ ਜੂਗਾ, ਹਾਏ ਮੇਰੀਆਂ ਭੇਡਾਂ ਖਾ ਜੂਗਾ, ਹਾਏ ਮੇਰੇ ਜਾਨਵਰ ਖਾ ਜੂਗਾ. ਬਟ ਵੁਲਫ ਨੇ ਤਾਂ ਐਸਾ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ. ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਪਲਾਟ ਸੈਟਅਪ ਕੀਤਾ. ਵੁਲਫ ਨੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਪਲਾਟ, ਇੱਕ ਚਲਾਕੀ ਸੈਟਅਪ ਕੀਤੀ. ਕੀ ਚਲਾਕੀ ਸੈਟਅਪ ਕੀਤੀ? He did not say anything to the sheep. Rather, he presented, उन्हें दिखावा कीता कि मैं तो खुद इन्हां दे गार्ड वास्ते आया. The shepherd thought that the wolf had changed with the time. हो सकता है कि शेफर्ड ने पहला भी कदे सुनिया होए या पहला भी ਉਹਦੇ ਨਾਲ इंसिडेंट होया होवे कि ਜਿਹੜਾ बघियाड़ है, the wolf, it might have attacked some animals before. पर हुन जो कि मैं तो कुछ नहीं सी कर रहा. So the shepherd thought कि अच्छा बघियाड़ तो बड़ा अच्छा बन गया एनिमल, मतलब हुन तो वो इस तरह वार ही नहीं करता. He does not attack. So maybe with time the wolf has become a good animal. Okay. Now he had become a vegetarian. कहता है ये मांसाहारी छड़ के शाकाहारी हो गया, मतलब कि घाह खान लग गया. So the shepherd gave him the responsibility of guarding his sheep and went to take a nap. ਹੁਣ ਸ਼ੈਫਰਡ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ? ਕਹਿੰਦਾ ਅੱਛਾ ਤੂੰ ਤਾਂ ਘਾਹ ਖਾਣ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਮੇਰੀਆਂ ਤਾਂ ਸ਼ੀਪ ਸੇਫ ਨੇ. ਕਹਿੰਦਾ ਫਿਰ ਐਂ ਕਰ, ਮੈਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸੌਂ ਕੇ ਆਇਆ. ਨੈਪ ਇਜ਼ ਅ ਸ਼ਾਰਟ ਸਲੀਪ ਆਫ 5 to 10 minutes. ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਸੁਸਤੀ ਪੈ ਰਹੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਸੁਸਤਾ ਕੇ ਆਇਆ, ਤੂੰ ਮੇਰੀਆਂ ਭੇਡਾਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖੀ. ਵਾਓ. ਸੋ ਦਿਸ ਵਾਜ਼ ਅ ਬਲੰਡਰ. ਲੈਟਸ ਸੀ. When he woke up, he was shocked to see that the wolf had eaten all his sheep and had fled the scene. हुन की होया? वुल्फ ने क्या भी चलो चटम करिए सारियां sheep. He had, oh wow, treat, good treat, such tasty sheep he had. And judge, the shepherd got up, he was shocked. Oh my God, मेरियां भेडां किथे गई? And the wolf had eaten everything. The same way you eat the kadhi chawal on Thursday, you know, in your midday meal you get kadhi chawal, you like it na? सो बच्चे बड़े स्वाद नाल खाते हैं. एवं वो वुल्फ ने शीप बड़े स्वाद नाल खा लिया. तो फिर धोखा हो गया, है ना. हुन प्रॉब्लम दा हल तां वुल्फ ने अपनी प्रॉब्लम दा हल लभ लिया कि देखो ये प्रॉब्लम की है कि ये चरैया कोल है, मैं इहदियां शीप खा नहीं सकदा.
ਉਹਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਥੋੜੀ ਐਕਟਿੰਗ ਕਰਦਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਇੰਟਰਸਟ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੇਰੀਆਂ ਭੇਡਾਂ 'ਚ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਘਾਹ ਫੂਸ ਖਾਣ ਵਾਲਾ ਐਨੀਮਲ ਬਣ ਗਿਆ, ਤੇ ਉਹਨੇ ਉਹਦਾ ਦਿਲ ਜਿੱਤ ਲਿਆ। ਸੋ ਦਿਸ he found a solution. So it's not that only the human character will find the solution, the animal character found the solution, and he had a good feast. ਉਹਨੇ ਆਪਦਾ ਢਿੱਡ ਐਨ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਭਰ ਲਿਆ, and he was full, so he just fled away, ਭੱਜ ਗਿਆ ਉਹ ਸੀਨ ਛੱਡ ਕੇ। So this is never trust anyone blindly. ਕਦੇ ਵੀ ਅੰਨ੍ਹੇਵਾਹ ਭਰੋਸਾ ਕਿਸੇ ਤੇ ਨਾ ਕਰੋ, ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਭਰੋਸਾ ਕਿਸੇ ਤੇ ਨਾ ਕਰੋ। So we have everything in this beautiful story. We have a couple of characters. ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿੰਨੇ cute ਪਾਤਰ ਨੇ, characters we have. Then we have a plot setting ਕਿ ਉਹ ਇੱਕ ਚੜਈਆ ਸੀ, ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਗਿਆ, and then the wolf came, so the problem erupted, and then there was a conflict. The conflict was between the wolf and the boy, and the solution was found by the wolf that I have to act nice so that I can attack his sheep. So the story ended and left so much of so much of thinking in the mind of the reader ਕਿ ਐਂ ਕਿਉਂ ਹੋਇਆ, ਅਰੇ ਜੋ ਨਾ ਸੁਣਦਾ ਉਹਦੀਆਂ ਭੇਡਾਂ ਬਚ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਹੈ ਨਾ। ਸੋ ਗੁੱਡ ਸਟੋਰੀ ਇਜ਼ ਜੋ ਮੁੱਕਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਰੀਡਰ ਦੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖਟਖਟਾਉਂਦੀ ਰਹੇ ਕਿ ਐਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸੀ, ਉਹ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਸੋ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਅ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਸਟੋਰੀ। ਓਕੇ, see, last time I told you how to write a letter, and then I told you how to write a message, and I told you how to write a paragraph. So letter and message, there were steps, if you remember, that I told you that you need to write the time on the left hand side, and to save the page, you need to write the date on the extreme right hand side, and then you write the content, then you write the sender's name. Steps sige na, agar thonu yaad ne, very good, shabash, I know you are very intelligent students. Okay, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਬੇਟਾ ਸਟੋਰੀ ਕੋਈ ਆਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਕਿ ਇੱਥੋਂ ਫੜ ਲਈ, ਉੱਥੋਂ ਫੜ ਲਈ, ਉੱਥੋਂ ਫੜ ਲਈ, and we write a story. No, everything has to be in a frame. Everything has to be sequential. Everything has to go step by step. Otherwise ਤੁਹਾਡੀ ਸਟੋਰੀ ਹਵਾ 'ਚ ਹੀ ਰਹਿ ਜੂਗੀ, ਸਮਝਣ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਸਮਝ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਊਗੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਇਹ ਪਹਿਲਾਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ, ਅਰੇ ਨਹੀਂ ਐ ਥੋੜੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕਲਾਈਮੈਕਸ ਸ਼ੁਰੂ 'ਚ beginning ends. No, everything has to go in a flow. Everything has to be properly conducted. So ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਸਾਡਾ ਸਕੂਲ ਰੂਟੀਨ ਹੈ, ਸਟੋਰੀ ਜਸਟ ਟੇਕ ਦ ਸਕੂਲ ਰੂਟੀਨ, ਕੈਰੈਕਟਰਸ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਪਹਿਲਾਂ ਟੀਚਰਸ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਬੱਚੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਦੈਨ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਬਿਗਨਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਬਿਗਨਿੰਗ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ, ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਅਸੈਂਬਲੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਪਲॉट ਸੈਟਿੰਗ। ਪਲॉट ਸੈਟਿੰਗ ਇਜ਼ ਦ ਟਾਈਮ ਟੇਬਲ। ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁੰਦਾ ਐਗਜ਼ੀਕਿਊਸ਼ਨ, ਕਨਫਲਿਕਟ ਬੱਚਿਆਂ ਤੇ ਟੀਚਰਸ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ, ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਤੇ ਟੀਚਰਸ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ, parents ਤੇ teachers ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ, and then we find the problem, solution to the problem, that is the questions which the children put to the teachers, or the teachers they put to the children, and then they have a lot of interaction, and then we find the solution to the problem, and then the conclusion is the bell, ting ding ding ding, chutti time. See, this is how you write a story. Okay, steps to write a story. ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਦੇਖਣਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਹੜੇ ਸਟੈਪ ਇਨਕਲੂਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ to write a good and interesting story. First, setting, ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਹਾਣੀ ਦਾ ਬੈਕਗਰਾਉਂਡ ਕੀ ਬਣਾਵਾਂਗੇ, ਉਹਦੀ ਸੈਟਿੰਗ ਕੀ ਬਣਾਵਾਂਗੇ। ਕਿ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੁਲਫ ਤੇ ਸ਼ੈਫਰਡ ਦੀ ਸਟੋਰੀ ਲਿਖਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਪੈਂਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੈਫਰਡ ਹੈ ਉਹ ਰੋਜ਼ ਭੇਡਾਂ ਜੰਗਲ ਵਿੱਚ ਚਰਾਉਣ ਜਾਂਦਾ ਸੀ, ਜਾਂ ਉਸ ਥਾਂ ਤੇ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਜਿੱਥੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹਰਿਆਲੀ ਸੀ। ਤਾਂ ਰੀਡਰ ਦਾ ਮਾਈਂਡ ਭਰ ਜੇ ਥਾਟਸ ਨਾਲ ਕਿ ਅੱਛਾ ਪਿੱਛੇ ਹਰੇ ਹਰੇ ਦਰਖਤ ਨੇ, ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜੀ ਸੜਕ ਹੋਊਗੀ, ਨਾਲ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜੀ ਨਦੀ ਹੋਊਗੀ, ਅੱਛਾ ਉੱਥੇ ਚਰਈਆ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਛੋਟੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਭੇਡਾਂ। The reader has to make up his mind that he is going to read a very interesting story. ਅਗਰ ਸਾਡੀ ਸਟੋਰੀ ਦੀ ਸੈਟਿੰਗ ਅੱਛੀ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗੀ ਤਾਂ ਰੀਡਰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਮਾਈਂਡ ਬਣਾ ਲੂਗਾ ਕਿ ਇਹ ਤਾਂ ਸਟੋਰੀ ਜੀ ਬੋਰਿੰਗ ਹੋਊਗੀ। ਸੋ ਦ ਸੈਟਿੰਗ ਹੈਜ਼ ਟੂ ਬੀ ਵੈਰੀ ਕੈਚੀ। ਦੈਨ ਪਲॉट। ਪਲॉट ਮਤਲਬ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਸ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨੂੰ
लैके आ रहे हैं साडी स्टोरी दे विच, ठीक है। जिवें कि हुण असीं प्रॉब्लम लैके आए कि शेफर्ड्स ते वुल्फ कि जिहड़े लोग रूरल एरियाज च रहिंदे ने वो एनिमल्स चरान वास्ते व्हेन दे टेक देयर एनिमल्स आउट फॉर ग्रेजिंग द बिगेस्ट प्रॉब्लम आर द वाइल्ड एनिमल्स, है ना। तां प्लॉट सैट हो गया कि असी स्टोरी दा प्लॉट की बनाना, असी उहदा कंटेंट की बनाना। फिर कॉन्फ्लिक्ट कि किदे किदे विचकार असी ज्यादा जद्दो जहद दिखानी है, द कॉन्फ्लिक्ट, द मोर ऑफ आर्ग्यूमेंट, द मोर ऑफ इंटरैक्शन, द मोर ऑफ थ्रिल केड़े केड़े कैरेक्टर्स दे विच होगी। एंड देन द कैरेक्टर, यू नो द कैरेक्टर्स नीड टू बी इंट्रोड्यूस टाइम टू टाइम। हुण शुरू च इंट्रोड्यूस होया सी शेफर्ड, शेफर्ड दे नाल इंट्रोड्यूस होईयां सी ओदियां शीप। थर्ड कैरेक्टर आया वुल्फ, ठीक है, उस तो बाद उन्हें खा लिया। सो द कैरेक्टर्स हैव टू बी इंट्रोड्यूस्ड स्टेप बाय स्टेप। एंड देन द थीम, good story should always carry a theme which should teach something to the children, to the reader. So the golden rules of story writing, golden जिहड़े बिल्कुल मतलब अगर तुसी इंक्लूड कर रहे हो तो the super hit story you're going to write. So let's see how to write a super hit story. First, start the story with an action, dialogue or thought shot. अच्छी स्टोरी हमेशा एक एक्शन नाल स्टार्ट होए, एक अच्छे डायलॉग नाल स्टार्ट होए और एक थॉट शॉट। द रीडर, द राइटर वाज थिंकिंग, द ऑथर वाज थिंकिंग, एक थॉट शॉट, ठीक है। राइट योर स्टोरी एज इफ इट हैज हैपेंड ऑलरेडी, नॉट एज इफ इट हैपनिंग नाउ। असी प्रेजेंट च नहीं देखनी, वो स्टोरी पास्ट च हो चुकी है। हुण तां जो प्रेजेंट च चल रहा है इट्स अ सीन, पास्ट च जो स्टोरी असी नरेट कर रहे हैं हो चुकी है। सो द स्टोरी हैज टू बी इन द पास्ट, इन द पास्ट टेंस। सेट द सीन, इंट्रोड्यूस द सेटिंग, कैरेक्टर्स एंड प्रॉब्लम। एक सीन क्रिएट करो अच्छी स्टोरी च, जिहदे च कि कैरेक्टर्स इंट्रोड्यूस करो, फिर तुसी एक प्लॉट इंट्रोड्यूस करो एंड सेटिंग कि वो जड़ी सेटिंग है, बैकग्राउंड है, जिवें हुण मेरे पिछे है ग्रीन सेटिंग, चेयर्स ने, यू आर प्रिपेयर्ड दैट देयर इज गोइंग टू बी अ लेक्चर। इन द सेम वे setting should prepare the mind of the reader that what are we going to read. Yes, include figurative language, brush strokes, snapshots, thought shots, dialogue. Figurative language कि तुसी tricky words थोड़े use करो, snappy words use करो कि quick, he just went rolling down, he just stumbled down, oh, he said, I lost the way. Interesting dialogues. Thought process, oh my God, I shouldn't have done that, because they say that. Then you can add a proverb, you can add some idiom, you can add some thoughtful phrase that where there's a will, there's a way. है? So nothing is impossible. The boy thought nothing is impossible in the world, as the word itself says, I am possible. Okay, so something like this which makes it more interesting. Create separate paragraphs, see your notes. छोटे छोटे तुसी notes पहला जदों अच्छी story लिखदे आ ना तां तुहानू पता होएगा बच्चों, stationery shops they you might have seen those colorful slips with stickiness at the back. So when you're about to write a story, first write the thoughts and then keep sticking them on the page or at the back side of the notebook, you know, so that when you're writing the story, you need not rub it or you need not to get confused. You simply look at your notes and then you keep including the thoughts. ठीक है ना? Okay, then describe the characters. हर character ਨੂੰ अच्छी तरह describe करो. Feelings, ਉਹ ਕੀ feel करदा, sights, ਉਹਨੇ ਕੀ ਦੇਖਿਆ, sounds ਪਿੱਛੋਂ, and we heard the croaking of the frogs. है ना? तो अगर ਅਸੀਂ वर्ड मेंशन करांगे तो रीडर ਦੇ दिमाग 'ਚ इमेजिनेशन शुरू हो जाती है. Smells, there was a pungent smell. रीडर ਦੇ दिमाग 'ਚ आंदा, ओहो कोई अच्छी जी स्मेल आ, मतलब खुशबू नहीं आ रही होनी, गंदी स्मेल आ रही होनी. Not just sight. So जब कोई बंदा लिख रहा हुंदा, जब मैं स्टोरी लिखी तुसी पढ़ी, you know when you're reading that there is no sound going to come from that story. ਉਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਆਵਾਜ਼ ਤਾਂ ਆਣੀ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਉਹਦੇ 'ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਝ ਫਿਲਮ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਣੀ ਹੈ.
everything has to be imagined and felt. हर चीज़ ਤੁਹਾਨੂੰ imagine करनी पऊगी, ਤੁਹਾਨੂੰ feel करनी पऊगी. अगर मैं कहा कि जिवें मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ कि बड़ी greenery सी, बहुत हरियाली, दिमाग 'ਚ हरे हरे thoughts, oh my god किन्ना fresh, नाल एक मिठी मिठी हवा चल रही सी, हाय ब्रीज, है ना. लोग ਐਵੇਂ ਦੀਆਂ ਸਟੋਰੀਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆਪਾਂ ਵੀ. ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਮੈਮ ਕਈ ਵਾਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਲਾਸ 'ਚ ਸਟੋਰੀ ਸੁਣਾਉਂਦੇ, ਬੱਚੇ ਐਵੇਂ ਬੈਠ ਜਾਂਦੇ ਆ ਨਾ. ਕਿਉਂ ਬੈਠ ਜਾਂਦੇ ਆ? ਬਿਕੋਜ਼ then they start feeling that situation, है ना. then they say ਉਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਦੀ ਲੜਾਈ ਹੋ ਗਈ, oh ਯਾਰ ਉਹਨੂੰ ਫੜ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ, you know. so that's how you write a story. You need to add so much of spice in the story to make it interesting. Do's of writing a story. What do you mean by do's? That you must do this when you write a story. ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ include ਕਰਨੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ when you write a story. So let's look what we need to include. If you have just started writing stories, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ amateur ਹੋ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣੇ start ਕੀਤਾ, ਤੁਸੀਂ newcomer ਹੋ story writing ਦੇ ਵਿੱਚ, always start with writing short stories. अगर suddenly मैं सोचा नहीं यार मैं तो ना कहानियां लिखनियां शुरू करनी है, मैं लेखक बनूंगी, है ना, मैं लेखिका तो बनूंगी, पर मैं एकदम लंबी स्टोरी नहीं लिखूंगी, otherwise I'll create a haphazard thing, you know. The first write short stories. हुन अगर मैं कहा मैं तो मम्मा तुसी साइड ते हो जाओ, मैं सारा खाना बनाऊंगी. सारा खाना नहीं बनाऊंगी, पहला मैं चाह बनाऊंगी, फिर मैं आटा गुनूंगी, फिर मैं सैलेड कटूंगी, एक एक दिन करके सीखूंगी, फिर मैं एक दिन पूरा फुल मील बनाऊंगी, है ना. तो इसे तरह ही first we'll write short stories and then one day we are going to write a running long story, but initially शुरुआत विच we are going to write short stories. Okay, then never start your story with a boring opening sentence. Instead, start with famous quote, saying or phrase. कोई भी boring तरीके नाल story नहीं start करनी, ताकि पहले रीडर दा माइंड बन जाए ओहो ये तो बोर स्टार्टिंग इन्नी बोरिंग है, अगे कितना बोर करेगी. अपन usually we see this, है ना. Okay, avoid copying from the internet. No plagiarism. ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਦੇਖ ਕੇ ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਆਈਡੀਆਜ਼ ਬਹੁਤ ਨੇ. We need to have our individual identity, so we are not going to copy from the internet. Use your own ideas. ਰੱਬ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਮਸ਼ੀਨਰੀ ਦਿੱਤੀ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਬੜੇ ਨਵੇਂ ਆਈਡੀਆਜ਼ ਨੇ, so explore your brain. Then if you have found a topic to write a story on, ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਟੌਪਿਕ ਮਿਲ ਗਿਆ ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸਟੋਰੀ ਲਿਖਣੀ ਹੈ, try jotting down points. Jotting means ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਥੋੜੇ points ਲਿਖ ਕੇ ਸਟਿੱਕੀ ਟੇਪ ਤੇ ਆਪਣੀ ਬੁੱਕ 'ਚ ਲਗਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ. ਐਵਰੀ ਡੇ ਰੋਜ਼ ਸਟੋਰੀਆਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਕਿ ਮੈਂ ਹੁਣ ਬੈਠੀ 15 ਮਿੰਟ ਦਿੱਤੇ ਸਟੋਰੀ ਲਿਖ ਰਹੀ, ਉਹ ਸਿਰਫ ਐਗਜ਼ਾਮੀਨੇਸ਼ਨ ਲਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਸਿਰਫ ਮਾਰਕਸ ਲੈਣੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ. ਅਗਰ ਜਨਰਲੀ ਲਾਈਫ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਸਟੋਰੀ ਲਿਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਸਟੋਰੀ ਬਹੁਤ ਦਿਨਾਂ 'ਚ, ਇੱਕ ਲੇਖਕ ਅਗਰ ਅੱਛੀ ਬੁੱਕ ਲਿਖਣਾ ਚਾਹੇ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਸਾਲ 1.5 ਸਾਲ ਵੀ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ, ਬਿਕੋਜ਼ ਦ ਮੋਰ ਯੂ ਐਕਸਪਲੋਰ, ਦ ਮੋਰ ਯੂ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ, ਦ ਮੋਰ ਥਾਟਸ ਯੂ ਹੈਵ, ਹੈ ਨਾ. ਹਾਂ, ਐਗਜ਼ਾਮੀਨੇਸ਼ਨ 'ਚ ਅਸੀਂ ਇਹ ਜੋਟਿੰਗ ਡਾਊਨ ਵਾਲਾ ਆਈਡੀਆ ਜ਼ਰੂਰ ਲੈਣਾ, ਬਟ ਅਸੀਂ ਲਿਖਣਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹਨੇ 'ਚ ਹੀ 1 hour 2 hours 3 hours ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਟਾਈਮ ਲਿਮਿਟ ਆਫ ਦ ਐਗਜ਼ਾਮ. If you have found a topic to write a story, try jotting down points every day in a small diary so that you have prompts prepared for your content. Prompts ਕੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ? Helping notes. Remember you are writing as a reader. ਤੁਸੀਂ ਰੀਡਰ ਬਣ ਕੇ ਲਿਖਣਾ ਕਿ ਅਗਰ ਮੈਂ ਇਸ ਸਟੋਰੀ ਨੂੰ ਸੁਣਾ ਜਾਂ ਪੜ੍ਹਾਂ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਲੱਗੇ. You must create such lines that the reader can easily understand them. ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੀ ਸਟੋਰੀ ਸੁਣੇ ਜਾਂ ਪੜ੍ਹੇ ਉਹਨੂੰ ਈਜ਼ੀਲੀ ਤੁਹਾਡੀ ਸਟੋਰੀ ਸਮਝ ਆ ਜਾਏ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਕਨਫਿਊਜ਼ਿੰਗ ਲਾਈਨਸ ਨਹੀਂ ਲਿਖਣੀਆਂ, ਸਟ੍ਰੇਟ ਸਿੰਪਲ ਲਾਈਨਸ ਲਿਖਣੀਆਂ ਨੇ. ਸਰਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਦ ਰੀਡਰਸ, ਕੰਕਲੂਡ ਯੋਰ ਸਟੋਰੀ. ਸਰਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨਾ, ਇਹ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਐਵੇਂ ਹੋ ਜਾਊਗਾ. ਕੰਕਲੂਡ ਯੋਰ ਸਟੋਰੀ, ਖਤਮ ਕਰੋ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਪਣੀ ਸਟੋਰੀ ਨੂੰ ਵਿਦ ਅ ਸ਼ੌਕਿੰਗ ਟਵਿਸਟ ਕਿ ਓ ਮਾਈ ਗॉड ਅਖੀਰ 'ਚ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ, which the reader could have never imagined. ਰੀਡਰ ਨੇ ਕਦੇ ਸੋਚਿਆ ਵੀ ਨਾ ਹੋਏ ਕਿ ਸਟੋਰੀ ਦੇ ਅਖੀਰ 'ਚ ਇਹ ਹੋਊਗਾ. Don'ts of writing a story. ਉਹ ਸੀ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਟੋਰੀ 'ਚ ਇਨਕਲੂਡ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ. Don't, ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਸਟੋਰੀ 'ਚ ਅਸੀਂ ਗੰਦ ਨਹੀਂ ਪਾਣਾ. ਉਹ ਕਿਵੇਂ? Never be afraid of taking help from an avid writer who is experienced enough
this would always give you exposure. हमेशा पहला लेखक ਨੂੰ ਮਿਲੋ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਜਿਹਨੇ ਸਟੋਰੀ ਲਿਖੀ ਹੋਈ। ਹੁਣ ਤੁਹਾਡਾ ਲੇਖਕ ਕੌਣ ਹੈ? ਤੁਹਾਡੇ ਟੀਚਰਸ। ਪਹਿਲਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਟੀਚਰ ਨਾਲ ਕੰਸਲਟ ਕਰੋ ਕਿ ਮੈਮ ਮੈਂ ਇਹ ਸਟੋਰੀ ਲਿਖ ਰਹੀ ਹਾਂ ਜੀ ਜਾਂ ਮੈਂ ਇਹ ਸਟੋਰੀ ਲਿਖ ਰਿਹਾ ਜੀ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਹੈਲਪ ਕਰੋ। what should I include? what heading should I give? and what is going to be the twist in my story? The teacher is always the best guide. Do not stick to the same theme. अगर थोनू लगे कि मेरी थोड़ी जी स्टोरी डी ट्रैक हो रही है कि जो मैं थीम ते लिख रही सी या लिख रहा सी, I'm not able to stick to that. You can always change. You can always relate to some other theme. Don't be adamant. Give your mind freedom. Try writing more about topics that relate to the main topic. जो main मुद्दा है, try to write more about that. क्योंकि जब ਅਸੀਂ एक heading declare कर देने हैं ना, then it becomes our responsibility to project more of that topic, है ना? Don't create flat characters. Interesting characters create करने ने, flat नहीं कि वो एक introduce करता मुंडा कोने च खड़ा. No, introduce some characters which are doing something in the story. Do not start off with a boring line. ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਸੀ. Especially an expression ਕੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ? ਅੱਛਾ proverb, inverted commas, ਕੋਈ ਅੱਛੀ line, ਕੋਈ catchy punch, ਹੈ ਨਾ? ਐਵੇਂ ਨਾ ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ I'm loving it, ਇਹ ਕਿਹਦਾ ਹੈ ਪਤਾ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ okay. You can try writing suspense and tragic stories but not demoralizing stories. ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ tragedy based ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਕਿਸੇ ਸਸਪੈਂਸ ਬੇਸਡ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਬਟ ਡੀਮੋਰਲਾਈਜ਼ਿੰਗ ਨਹੀਂ। ਡੀਮੋਰਲਾਈਜ਼ਿੰਗ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਜੋ ਤੁਹਾਡਾ ਉਤਸ਼ਾਹ ਤੋੜਨ, ਉਹ ਸਟੋਰੀ ਨਹੀਂ ਲਿਖਣੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਗਰ ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਉਤਸ਼ਾਹ ਤੋੜ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਸਟੋਰੀ ਪੜਨਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤਾਂ ਤੋੜਨਗੀਆਂ ਹੀ। ਸੋ ਵੀ ਆਰ ਆਲਵੇਜ਼ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਰਾਈਟ moralistic stories. We are always going to write motivating stories. Okay, so here we have a story. A long time ago, there lived a boy named Rodney in a village. He was very happy with his family. ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੀ ਜਾਣਾ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ introduction ਕਿਵੇਂ ਬਣਾਈ, ਇੱਕ phrase ਦੇ ਨਾਲ start ਹੋਇਆ. A long time ago, there lived a boy, introduction of the character, named Rodney in a village. Setting, village. ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਪਿੱਛੇ ਆ ਗਿਆ village ਦਾ scene. He was very happy with his family. ਹੁਣ ਅਸੀਂ character introduce ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਉਹਦੀ explanation ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ. But his happiness could not last for long. ਹੁਣ ਅਸੀਂ problem ਵੀ introduce ਕਰਤੀ. Rodney and his fellow villagers faced a severe drought. ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ problem, drought ਆ ਗਿਆ ਉੱਥੇ, ਸੋਕਾ ਆ ਗਿਆ. They desperately waited for rains but with no luck. All the crops, land and even trees dried up. The cattle started dying. As there was no rain, the stream was drying up slowly. ठीक है? Hun plot. One night, एक रात, during a meet with the villagers, Rodney said, "Friends, we all have heard tales from our grandparents about an underground river flowing through our village. Why don't we dig and see?" Motivation. And now they are trying to figure out the cure of that problem, the solution of that problem. The villagers agreed and started digging. They dug for some days but gave up soon. However, Rodney kept on digging. When people told him to give up, he said, "God is helping and guiding my way." Catchy line. God is helping and guiding my way. One day, when he had dug deep enough, Rodney saw water. So, solution to the problem. His attitude of not giving up saved the whole village. Never give up so easily. Moral. Never give up so easily. Rodney advised all the villagers, now they are never short of water, and whenever any problem arises, all the villagers came up together and find a solution. Where there is a will, there is a way. And he said, don't give up so easily. Never give up so easily. So how was the story?
How was the story? It was interesting, isn't it? किन्ना कुछ असी देखा कि एक setting हुई, setup सीगा साडा village, and then characters, the boy, and then plot किसी पानी नहीं से आ रहा, एक प्रॉब्लम इंट्रोड्यूस हुई प्लॉट के, सोका है, पानी नहीं है, और पानी दी काट कारण trees are drying up, the stream is drying up, the farmers are not able to farm properly. So then he said एक motivation आई कि असी की करांगे, we'll dig deep, because somebody had told them that there was a river underneath that place. So they all gathered, and he said, don't give up. Where there's a will, there is a way. Keep digging. And then luckily they found water. They found solution to the problem. Oh wow. अच्छा, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ट्विस्ट ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਵਿਲੇਜਰਸ ਨੇ ਉਹਦਾ ਸਾਥ ਛੱਡਤਾ ਸੀ, ਹੈ ਨਾ? ਤਾਂ ਰੌਡਨੀ ਕਹਿੰਦਾ ਕੋਈ ਨਾ, ਮੈਂ ਇਕੱਲਾ ਹੀ ਲੱਗਾ ਰਹੂੰਗਾ. And the surprising factor was that there was water underneath, है ना? ਹੁਣ ਇਹਨੂੰ ट्विस्ट ਵੀ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹਾਂ. You can always add a twist to make it more interesting. ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਸੋਚਣਾ ਹੈ ਕਿ twist ਕੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਨਾ? Twist to the story ਕੀ ਹੋ ਸਕਦਾ? ਅਗਰ ਇਸ ਸਟੋਰੀ ਨੂੰ ਅਸੀਂ end different ਦੇਣਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਸੋਚੋ ਕਿ ਇਹਦਾ twist ਕੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਡਿਗਿੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਤਾਂ ਇੱਕ ਬਰਸਟ ਨਾਲ ਪਾਣੀ ਆਇਆ ਔਰ look, people found a big pot of gold in it. There was a treasure. So this was the twist. Okay, let's look at the homework. So again, teachers, this is a collaboration of efforts between you and the children. So children are going to write a story based on the topic which I am going to give, and it's a request that kindly check their notebooks tomorrow when they come back, so that you can feed me back properly that whether or not the children have understood it properly. So the homework is, बच्चों सुनो, तुसी की लिखना है? Write a story, तुसी एक कहानी लिखनी है about a girl, एक लड़की बारे, who saves the life of a puppy. Wow! उन्हें एक छोटे जे पप्पी दी जिंदगी बचाई. Who fell down in a muddy pothole. एक चिक्कड़ वाले वड्डे टोए छोटा जा पप्पी गिर गया. हुन लड़की ने उस पप्पी दी जान किवें बचाई. This you have to write. So this is an interesting topic, and already the heading has a moral. So write a story, introduce the characters, keep a setting, introduce a problem, plot, introduce more characters, and then solve the problem and introduce the moral in the end. Okay. So children, we come to the end of the session. So interesting सी ना, story हमेशा interesting होंदी है और हमेशा story दे नाल दो रिश्ते बहुत याद आते हैं. कौन? एक दादी, एक नानी. Maternal grandmother, नानी. Paternal grandmother, दादी. Maternal grandfather, नाना जी. Paternal grandfather, दादा जी. But when we listen to the word story, सब तो पहली जिहड़ी फिगर साडे दिमाग च आंदी है मोस्टली आंदी है दादी दी, एंड सेकंड टर्न ते आंदी है नानी दी, because you tend to spend more time with your grandparents and they are the one who always narrate a cute little moralistic story to you. So that's how I want you to write this story so that when you become grandparents you can narrate this story to your grandchildren. Hope you enjoyed the session, children. See you soon next week, same time. Till then, have a nice day, write a nice story, help a puppy pull out from the muddy pothole. Till then, have a good day. Bye-bye. Thank you so much.